Ntshav ntshav twm yuav twm los yug, yug tau plaub tsib xyoos no tau ib pab na, tau npaum no tug, xya tug, yim tug thiab ob hnub muab tus phawj lub lub muag lawm, tshuav xya tug. Tsis muaj chaw yug, tsis muaj neeb yug. Seb leej twg xav yuav, leej twg nyiam yuav twm yug no hu tuaj tau na. Lub caij no ua laj teb taag, xyoo no kuj ua teb ntau taag, cog kas fes ntau taag lawm. Puab tej teb ces lam puab vaj puab teb puab cog huv huv taag lawm ces tsis muaj chaw yug lawm na. Ces lam tso noj tej qub laj no qhov me ntsis li no xwb. Tsis muaj Hmoob yug li xav muab tso mus na, tso mus xyoo puav xav yug mam txawm ho nrhiav dlua yug na. Leej twg yuav ces tau na. Thaum ub tsis muaj neeb faib nyuj twm tuaj yug tuaj teb chaws no, cov nam tub ntshaw ntshaw twm no thiaj mus yuav tau ob tug lug yug. Yug tau plaub tsib xyoos no tau ob peb tug nyuag hov coob lawm na. Tab sis mas tam sim no tsis muaj tshav zaub noj lawm ces tuaj ua laj teb taag tsis muaj chaw yug zaub, tsis muaj chaw yug tshuav twm noj. Cov nyuag los luj taag, nyuag los mus ua hauj lwm tiag ces tsis tau muaj neeb, tsis muaj neeb yug na. Kuv los mus ua hauj lwm tsis muaj neeb yug, tshuav nws pog thaub nyob ces hauj lwm ntau ntau nws kov tsis yeej ces lam muab qua qua tau saib ua dlaab moos cia na. Saib saib li hnub los muaj neeb yuav no ces ho muab tso mus tag. Xyoo puav mam muaj tshav zaub ces mam ho yug dlua na. Khuv xim os cov kwv tij, kuv khuv xim. Ua neej nyob niam txiv txom txom nyem, niam txiv xyav nyuam tsis muaj niam txiv niam tais yawm txiv los kuj tsis muaj faib os. Yus nam yus txiv los kuj xyav nyuam coob coob ces lawv kuj tsis muab tus rau yus los ua noob ces yus mam mus nrhiav yus noob, yus mam yuav yus los yug xwb na. Kuv khuv xim heev tsis xav muag li na. Tab sis mas tsis muaj zaub noj li, tsis muaj chaw, puab ua laj teb taag huv lawm tsis muaj chaw yug li ces sib peem na, lam muab thaij thaij no tau saib. Hnub puav muaj neeb yuav ces xav muab tso huv si mus tag na. Xyoo puav xav yug mam tau ho yuav los yug. Huv si xya tus na. Kuv khuv xim tsis xav tso mus li na. Muaj chaw yoom ces cia tau saib xwb na. Lam muab thaij thaij no tau saib os kwv tij, puas nyiam nyiam yug twm li kuv os. Cov no peb hu twm no na. Kuv nyob pem no, kuv tus maum nyob puag nram lub kaus dlab dlab puag nram ub na, qhov av liab liab na, lub kaus dlab dlab na, kuv tus maum nyob ntawd. Yug mas ob tug ob tug mus yug mas thiaj kov yeej, tib tug kov tsis yeej. Npam teb nyob ze ze ces tib tug kov tsis yeej. Koj mus kis qhev ces ib co mus kis qhev lawm, mus kis qhev ces ib tug mus kis qhev lawm, lawv tsis tau li na. Ob tug yug, ib tug nyob pem tus nyob nrag, ob tug puav ob tug saib mas thiaj saib tau. Tej thaum nyob ces kuv nyob no, tsis nyob ces ib pab, ib tug yaum ib tug ces tus dlha qhev tus dlha no lawm ces lab lab saib na. Ces thaij li no tau saib os kwv tij. Thaum muaj sij hawm kuv mam ho qua peb saib na, peb yug twm peb teb chaws Nyab Laj yug nyuj yug twm ces yug huv tej liaj li no xwb na. Qhov no puab tsis ua laj tsauj, tsis ua laj tsis ua nplej mas thiaj li tau yug thiab os. Yog puab ua laj tag mas tsis muaj zaub li thiab na. Tso kawm quav poj tej no xwb na. Twb yog muaj muaj zaub no mas tub heev yug li thiab, ob peb hnub puab ua laj hab ces yus caij ua laj hab ces tsis muaj thiab na. Yog li os, saib li xwb na, twm khiav mus nrad lawm.